Sa mga pangenot na bareta, lampas ang 200,000 pesos na kantidad ng pigtutubudang shabu na recover sa Sorsogon. 4 na target sa operasyon arestado. 50 kaso ng rabies na italakan Department of Agriculture Bicol ngunya na taon. Sorsogon Governor Buboy Hamor na baldi subuot sa pag-uugali kan bandang kamikaze, performance kan banda na pornada. Idal para sa ligtas sa sintrayumpong eleksyon piglunsar kan Bicol PNP. Asinako Bicol Party List liwat na nanaon in hygiene kits sa mga estudyante sa Catanduanes. Maray na hapon, Lunes, Oktubre 2, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa sin 90.7, Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 102,000 pesos na kantidad ng pigtutubudang shabu na kumpiskar sa operasyon sa Sorsogon. 4 na target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni May Arango. Arestado ang 4 na kalalakihan sa ginibong bypass operation kang pinagsararong puwersa kang Philippine Drug Enforcement Agency Sorsogon, Police Drug Enforcement Group Bicol, asin Irusin Municipal Police Station, pasado alas 10:22 ka nakaaging Sabado, Setyembre 30. Binisto ang mga sospek na sinda John Eric Baloloy, 31 anyos, JP Glim Baloloy, 30 anyos, Napoleon Galanosa, 49 anyos, asin Darwin Glumar, 27 anyos na enterong residente kang Barangay Bacolod, Irusin, Sorsogon. Nakumpiskar sa mga suspetsyado ang 14 gramo ni pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 102,000 pesos. Sigun kay Adrian Fajardo, Provincial Officer kang Philippine Drug Enforcement Agency Sorsogon, aloy na nindang pigbabantayan ang hiro kan mga suspetsyado. Nakumpiskar man kan otoridad ang tulong assorted lighters, improvised tutor, asin aluminum foil na pigamit kan mga suspect tuyong nagkakaigwan ng pot session. Ayon po sa report ng na-receive ng aming tanggapan is ito pong mga nahuli is engaged sa illegal drug activities at particularly po itong si JP at si Rolando is ginagamit nila yung kanilang bahay na gamitan ng illegal na droga. So kaya tayo nag-conduct ng anti-drug operation para po masawata na natin yung kanilang illegal na gawain. Sa presente, nasa kustudiya na kang Irusin Municipal Police Station ang mga sospek na mahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Actually po, itong anti-drug operation is magpapadali sa kanilang aplikasyon para sa drug clearing kasi nga po, yung active drug personality sa kanilang barangay is nahuli na natin. So, base po dun sa proseso po kasi ng drug clearing, nagkakaroon tayo ng intervention dun sa mga drug personality na nasa barangay. Pag drug user po, i-endorse po natin sila sa community-based drug rehabilitation program para po sila ay ma-rehab. Pero pag drug pusher po na actively engaged sa pagbebenta ng illegal na droga, ang intervention po natin dyan is magkakandak tayo ng anti-drug operation. Or di kaya kung sumuko na itong mga drug po na gusto nila magbago, ipapasok po na natin sila sa Reformation Center, yung tinatawag namin na Balay Silangan. Mientras tanto, 7 pang barangay ang pigiinguha kang PDEA Sorsogon na maideklaran drug cleared kung sa kabali sa listahan ang nasabing barangay. Hagad man kang ahensya ang pakikipagtabangan kan mga residente. Nganing mas mapadalian sa indang pakikipaglaban sa mga nagagamit at sinagpapabakal ng illegal na droga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. 50 kaso ng rabies na italakan DA Bicol ngunya na taon. Ahensya nangapudan sa may mga atama na hayop na aprobitsaranan sa indang mga pig-uopresir na asistensya. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nagkondusir ng libreng pagkapon, libreng check-up,
Libreng anti-rabies vaccine sa may mga atama na hayop ang Department of Agriculture Bicol kanakaaging simana na durante kan selebrasyon kan World Rabies Day. Sigun sa tagapagtaram kan ahensya, obheto kan aktibidad na makortarnaan kaso kan rabies sa riyon, kung sa inanutaran ninda ang pagparalangkaw kan nasambit na viral disease sa Bicol. Sa pinakahuring datos kaya kan opisina, uminabot na sa 50 ang kumpirmadong kaso ng rabies sa riyon, poon ka nakaaging Enero hasta Setyembre ngunya na taon, kung sa pinakahalangkawan Camarines Sur, huli sa naitalang 18 kaso na sinundan kan Albay na may 17 kumpirmadong kaso. Department of Agriculture, yung ating Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory, ang nagkakandak po ng test sa mga pigsasabit sa moya ng mga ido na nakakagat and piko-confirm kung may rabies. Kaya po itong mga nakagagat po ng aso dapat insigida magpapa-check up po sa Animal Bite Center sa indang mga lugar para makaiwas po sa yung fetal rabies. Sa tala kan opisina, balaw-bagaw na ayam ang kadaklan sa mga nagpositibo sa rabies. Kadaklan man sa mga nakagat, iyo ang mga kaakian. Yung pinapabayaan yung mga stray dogs sa tinampo and ang ibatang mga mga may-ari ng aso ay nagiging irresponsible. Yung kaya meron din tayong yung sa RA 9482 Anti-Rabies Act of 2007, may kaukulang penalty. Pagirumdom kan departamento, lalo na sa may mga atama na hayop, aprobit saran ang mga pigu-opresyer na libreng serbisyo kan sa indang provincial veterinary offices. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Pedal para sa ligtas, tuninong asin matrayumpong pirilian. Piglunsar kan PNP Bicol kan nakaaging Sabado. Ang mga eksena, dalanon ta sa report ni May Arango. Ginibo ka nakaaging Sabado, Setyembre 30 ang pedal para sa ligtas at mapayapang barangay at sangguniang kabataan elections. Nangenot sa aktibidad ang Philippine National Police Bicol. Nasa 26 na ahensyas kang gobyerno, bikers, otoridad at simpirang mga kandidato sa paabuto na eleksyon ang aktibong nagpartisipar sa aktibidad. Kabali sa mga nagpedal sinda Jade at si Nino. Nag-support na talaga kami sa PNP. May mga event ang PNP, nag-support na talaga kami. So grupo mi na hard chargers, talagang supportive kami sa project ng PNP. Ngunyan, kaya kami niya ang digdingon yan sa program ninda sa pedal para sa ligtas na kapayapaan sa election. We talaga nag-support na kami. Pag may mga pen bike mo po, palagi naman kami sumasali sa mga ganitong event. Yung grupo namin, yung LSB team. Then, para na rin magkasama-sama yung mga ibang mga bikers din po at makasalamuha. Saka, exercise na rin sa amin yun. Katuyong kang pagtiripo na ipahiling ang pagkasararo kan otoridad, asin man iba-ibang ahensya kang gobyerno, para sa matrayumpo asin tuninong na barangay asin sangguni ang kabataan eleksyon sa Oktubre 30. Sigun kay Police Colonel Fernando Conanan Jr., Provincial Director kang Albay Police Provincial Office o Albay PPO, arog kan mga pagigibong peace covenant signing kan mga nakaaging simana, ang BSK Ipidal 2023 sa rumpaagi tanganing maging posible ang pigmamaot kang mga otoridad na pagkakaigwa ni matrayumpo asin tuninong na eleksyon, lalo na sa mga lugar na kabali sa red category arog kan libon. Sabi ko nga po sa ating mga peace covenant na ginagawa, gawin nating makabuluhan, gawin nating tahimik ang election dito. Though we already made the necessary adjustments, lalo-lalo na sa munisipyo ng Libon. No? Naka-focus po tayo ngayon doon while we are waiting for the conferment na maging under po siya ng COMELEC control. Hinihintay po natin ang COMELEC na yun nga po, yung decision po nila. However, we already made the early precautionary measures, early preparations para po sa Libon at marami po tayong pulis na nilagay doon per barangay, marami tayong checkpoint na nilagay. Katakod kay ni, maigot man na pigpapasunod kang COMELEC ang manungod sa anti-epal asin anti-bigay. Kung sa may napadara na ang COMELEC na mga kandidato nin show cause order, matapos na magkaigwa ng premature campaigning na maigot na pigbabawal kang opisina.
Gaya po ng committee ng premature campaigning, may committee on kontra EPAL, may committee po on kontra bigay na nakatutok dito. Kasi po, unlike before, may mga presumptive na. May mga presumption na ikaw ay nagkukumit ng vote buying kung marami pong sitwasyon. Halimbawa, nagkukumpulan, tapos pag lumalabas sa isang bahay, may pera. So, may presumption of vote buying. Ikaw po ay nag-hire ng mahigit sa dalawa na watcher, may presumption of vote buying. May hawak ka po mahigit sa 500,000 sa malalapit ng eleksyon. May presumption of vote buying. Ibig sabihin, Sigun man kay Police Brigadier General West Raimundo Obinque, nakahandaan kapulisan na magtabang sa COMELEC, lalo na ngunya na pirilian. Sa aming isinasagawang Peace Covenant, sa tingin ko ito ay napakalaking tulong dahil sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng palagayang loob ang ating mga kandidato. Sa madaling salita, nagkakakitaan sila personally at nakakapag laying down in the table kung ano yung adhikain ng bawat isa sa kanila. In short, the mere fact na nagkaharap-harap sila, ang ibig sabihin nito, kahit pa paano, nababawasan yung tension, yung tinatawag natin na intense political rivalry, kahit pa paano ay nababawasan. At pag yan ay nabawasan, siyempre ang resulta niyan ay matiwasay at mapayapang pagkasagawa ng halalan. Sa presente, pigtawan na nindugang na atensyon kang PNP Analbay asin Masbate, na yaon sa red category matapos ang nagkapirang election-related incident. Asin sa ngunyan, padago sindang nakikipag-koordinar sa mga provincial director. Nganing day na madugangan pa ang mga insidente sa naunang bita ng mga probinsya. Mientras tanto, sinundan ng tree planting activity ang nasambit na aktibidad na ginibo sa Barangay Lamba, Legazpi City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Kapulisan sa Viraca, Tanduanes, 100% na subot na preparado sa maabot na pirilian sa Oktubre. Detalye sa report ni Nomer Corporal. 100% na subot na handa ang Virac PNP sa papaabot na barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE ngunya na Oktubre 30. Ini ang asigurasyon kang tagapagtaram kang hipatura na si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes. Ini durante kang ginibunindang assessment kaibanan ang COMELEC ang nakaaging Septyembre. Handa na maging ang 46 na voting precincts na gagamiton kang 63 na barangay kang banwaan sa gigibo na pirilian. Padagos po ang sa itong COMELEC checkpoint and nakikiurong po ako sa iba na pag yung sa COMELEC checkpoint po, kalmado sana and magpundo and then ibabaan sa indang, kung naka 4-wheel, ibabaan sa indang kung sa bintana ninda. And kalmado sana po, permi po. Di po matakot sa taday mo po nangaon ng pulis. Maugma man na ipigiras kang tagapagtaram na may usindang naitalang election-related crimes, maging nagbayular sa gun ban, asin iba pang ipinagbabawal kang COMELEC, arog kang premature campaigning, asin vote buying. Sa kunyang di kita nanotaran na mga violation po pag-abot sa election, yung pabot na election, and we look forward po na day po talaga may magbalgar po sa this coming election period po. Pagtapos kang barangay NSK election, padagos po ang sa barangay na magtirinuan manggiraray and magkayuki-harmonious relationship ang mga kada sa barangay po. Mientras tanto, kang nakaliis na Sabado, Septyembre 30, nakisumaro man ang hipatura sa pidal para sa ligtas at mapayapang barangay at sangguniang kabataan elections na pig-organisar kang Bicol PNP. Pinuunan ang pagtiripon sa Virac Plaza Rizal sa Barangay Salvacion, kang nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Sorsogon Governor Buboy Hamor na baldi subuot sa pag-uugali kan bandang kamikaze. Performance kan banda na pornada. Ika-32 na anibersaryo kan BGMP Bicol pig celebrar. Asin ako Bicol Party List liwat na nanaon in hygiene kits sa mga estudyante sa Catanduanes. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Sorsogon Governor Buboy Hamor nabaldi subuot sa ipinahiling na pag-uugali kan bandang kamikaze. Pag-perform kan grupo, daina idinagus pa. Uya ang report. Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ang mga taga-Sorsogon. Naghagad nin dispensa sa mga Sorsoganon magin sa mga nagdayo pa sa probinsya si Sorsogon Governor Buboy Hamor dahilan tadain na nadagus pa ang tig-aabangan na performance kan sikat na bandang kamikaze. Ini matapos na pilion kan gobernador na pauliun na sanaan na sambit na banda. Sa naging pahayag kan opisyal kasubanggi day kanina gustuhan ang ipinahiling na pag-uugali kan miyembros kan bandang kamikaze. Day nga subot itutugot na bastusonin si Sayman ang mga Sorsoganon. Pagduduon niya nung na makakabalik pa sa Sorsogon ang nasambit na banda. Ang pagpapauli niya sa banda, paagi niya mansubuot nga ni maitaas ang dignidad kan sa iyang mga kababayan. Sa ibong kainipid promesa man kan opisyal na dadarahon niya sa probinsya ang pamosong singer na si Sarah Geronimo, asin ang TV host comedian na si Vice Ganda. Hindi ko na patitirahin niyo sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero wag ganon. Wag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo? Nagkakaisa tayo? Si Vice Ganda, pasasayahin kayo. At dadalhin ko rito si Sarah Geronimo. Okay? Marurumduman nakatalaan ko tang mag-perform ang banda sa kasiguran Sorsogon para sa selebrasyon kan Town Fiesta. Mientras tanto, mayo pang pigpapaluwas na pahayag ang banda. Alagad burado na ang post kan grupo, manungod sa nakatalaan ko tang performance sa nasambit na banwaan. Mga day matatawada na serbisyo kan piling personahes sa maniba-ibang jail facilities pigtawan onra sa ika-32 na anibersaryo kan BJMP Bicol. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sir Ryan Molaco, Jail Provincial Administrator, BJMP Catanduanes. Pigtawan onra kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol ang sa indang mga personahes, manlain-lain na jail facilities as in stakeholders magin an man iba-ibang ahensyas di gobyerno kan enterong nakaalalay sa indang likod as in dayupot na nagsuporta kan sa indang mga pigpapaabot na di kalidad na serbisyo na naging dalan sa trayumpo kan BJMP sa riyon.
Ang pagtaong onra, isinabay sa ika-32 na anibersaryo kan BJMP Bicol na ginibo kan Biyernes, Setyembre 29. Serbisyong makatao, may integridad at matatag tungo sa progresibong komunidad, ang naging tema kan aktibidad. Durante kaini, pigmidbid ang Camarines Norte Provincial Jail Office bilang Best Provincial Office of the Year. Best District Jail of the Year naman ang Daet District Jail. Best City Jail of the Year ang Legazpi City Jail. Mantang Best Municipal Jail of the Year ang Ginubatan Municipal Jail. Pigtawan manin pag-umaw sa okasyon ang Warden of the Year na sinda Jail Chief Inspector Tedler Samonte kan Sorsogon City District Jail. Jail Senior Inspector Fernan Sunga kan Legazpi City Jail, as in Jail Inspector Jaime Sidenio Jr. kan Piudoran Municipal Jail. Inimanin ni kadawang beses na binistong Best Female Jailer of the Year si Jail Officer 3 Joan Papa. With the guide and supervision of our OIC District Jail Warden, kami yung pioneer ng Region 5 na College Education Behind Bars, na one recipient, one PDL na nag-undergo, nagka-college na sa Iriga City District Jail. Durante kan selebrasyon, sabay man ipiglatag ni Jail Chief Superintendent Joel Superficial ang mga akumplishimento kan sa indang ahensya. Data shows that in 2021, the congestion rate is 186%. Pag-celebrate namin ng 32nd anniversary, I think maraming changes na nangyari na sa BJMP, not only here sa Region 5 but sa buong Pilipinas. In fact, yung mga facility namin ngayon, we can say na nag-improve na because of the support of the national government. Nagkaroon tayo ng mga pondo na para makapagtayo ng mga structure to address the congestion of our facility. Pigrepresentar naman ni Jail Chief Superintendent Dennis Rocamora si Jail Director Roel Rivera. Kinilala kaagad ng Institute for the Solidarity of Asia o yung ISA. Binigyan kami ng ng Gold Award dahil nga naniniwala yung ISA na ang BJMP ay compliant na doon sa performance governance system. So, ibig sabihin, magandang panimula yan para marating ng BJMP yung aming aim na maging at par sa world-class standards pagdating sa jail management. Mientras tanto, laom kan BJMP Bicol na sa paagi kan sa indang mga advokasya, proyekto asin mga programa, lugod dikit-dikit ng mahali ang stigma sa Persons Deprived of Liberty o PDL. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Mga natatagong talento kan jail officers nagikan pa sa anum na probinsya, pigbida sa ika-32 na anibersaryo kan BJMP Bicol. Sisayan uminangat sa kompetisyon, dala nunta sa istorya ni Carmelo Balya. Iniwala ko ngayon sa ka. Makakalaya ka ng buwan. Lakasan mo ang lumot ang buwan. Wala akong kasalanan. Sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan, di ko alam. Hangat ko ay Ipinahiling kan mga personahes kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol ang mga natatagong talento kaini pag-abot sa pagsayaw, pag-arte, pagkanta asin iba pa. Ini kasabay kan matrayumpong aktibidad na pigsagibo kan BJMP na Jailers on Stage na ginibo kan nakaaging Biyernes, Setyembre 29 na ang katuyuhan, iyon na maipahiling man ang mga natatagong talento kan mga personahes kaini. Ang Regional Director kan ahensya na si Jail Chief Superintendent Joel Superficial na mga nanggad sa ginibong performance kan anum na partisipante na hali sa man iba-ibang probinsya sa riyon. Well, BJMP 5, I might say that hindi naman tayo sa pagmayabang, pero when it comes to talents and accomplishment, I think we are a region to reckon with.
Kaiba sa mga nagpartisipar sa aktibidad ang BGMPT Island Wonders kan Catanduanes, Saliw Bantayog kan Camarines Norte, Eleftheria Artist Guild kan Masbate, Bailes Ras Camarines kan Camarines Sur, Albay Ritmo kan Albay, asin Inda Kasanggayahan kan Sorsogon. Ang mga talento ni pigpahiling kan mga kaintran naglaladawan, kan realidad na nangyayari sa oral daw na trabaho, kan jail officers maging kan PDL. Sa huri, naiuli kan Albay ang 3rd place, 2nd place naman ang Masbate, asin binistong kampyon ang Inda Kasanggayahan kan Sorsogon. Nalabien kaugmahan matapos na magbunga ang haro-sarong bulan nidang preparasyon. Spirit ng gusto na lang namin i-enjoy kasi alam naman namin na sobrang talented lahat ng kasama namin. And yun nga, yung mindset namin na i-enjoy na lang yung performance and isipin na rin namin yung pagod, lahat ng pawis during the preparation. So, worth it po. Ang jailers on stage, parte kan kadakon na aktibidad kan ahensya kasabay kan sa indang ika-32 na anibersaryo na may temang serbisyong makatao, may integridad at matatag tungo sa progresibong komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Val. Pananaon in hygiene kits liwat na pigkondusir kanako Bicol Party List sa Catanduanes. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Padagos na pigpapatunayan kan ako Bicol Party List na maski nasara yung lugar, maabot ninda tanganing tauwaning ayuda. Ini matapos na duwang maswerteng eskwelahan sa probinsya kang Catanduanes. Ang nabisita naman kang grupo para tauwaning atab na regalo kan nakaaging semana. Septyembre 28 kang enot na dinuman kan ako Bicol Party List ang Timbaan Elementary School sa Barangay Timbaan, San Andres, Catanduanes, kung saan nakareceive ning hygiene kits hali sa Children International Philippines as in Clean the World ang 230 mga estudyante. Laman kaini ang sabon, dasmas, as in disinfectants. Apwera kaini, pigtukduan man ang mga benepisyaryo ning tamang pagugas ning kamot. Dahilang kaini, nagpaabot ning dakulang pasasalamat ang paratokdong si Primitiva Solmiano sa ako Bicol matapos na mapili ang sendang eskwelahan. Napaka-importante kaini para sa mga estudyante. Dahil sa indang kalinigan, kay puan permisindang malinig pag-abot sa eskwelahan, maiiwasan ang mga kahilangan ng mga aki kung sinda perming malilinig. Septyembre 29, kan binisita man kan ako Bicol Party List ang Pao San Isidro Elementary School sa Barangay Pao San Isidro, Banuan kan Birak, kung saan bitbit man ang parang regalo asin mabinipisyaran man ang 161 mga estudyante digdi. Ang volunteer teacher na si Prede Pitahen ang naging dalan nga ni mapili ang sendang eskwelahan matapos na siya mismo ang naghagad ding tabang sa ako Bicol Party List na tulos man na tinawan kasimbagan kan partido. Saro po sa naisipan ko is yung ako Bicol Party List na alam ko man po ang programa ako Bicol Party List is nakatabang po talaga kasi thumbs up po ako dyan kasi ang ako Bicol po is saro po sa nakatabang sako kaya po ako nakatapos po sa mga educational assistance. First year hanggang 4th years, nakatabang po talaga sinda ang ako Bicol po sako. Nagpaabot maning dakulang pasasalamat sa ako Bicol Party List ang mismong pamayok ang eskwelahan dahilan sa dakulang katabangan ini para sa inda. Urog na sa mga estudyante ninda. Thank you so much po sa ako Bicol Party List and sa Children International na nag-sponsor po kay ni ang pagdara po ning sabon and face mask, bread sa Pao San Isidro Elementary School. Thank you so much po kasi sa totoo sana po ang samuyang mga pupils, man po kami talagang in need kan talagang kaipuhan na kaipuhan. And sigun kay Domingo Go Jr., ang provincial coordinator kan ako Bicol Party List, ang pagtaunin daning ayuda sa mga eskwelahan, urog na itong mga nangangaipon ng GAD, ansaro sa prioridad na programa kang partido. Kaya apwera sa Timbaan asin Pao San Isidro Elementary School, may nagkairinot naman sindang natawaning siring na asistensya. Ang pagiging malinis sa katawan, yan ay ginagawa ng mga Pilipino araw-araw. Sa hindi natin pwedeng kalimutan ang maligo araw-araw. Kaya kailangan natin ng sabon talaga. Kaya napapasalamat tayo sa ganitong blessing na kung saan hoy galing pa ito sa US para lang makarating at maihatid natin sa mga kababayan natin na mga nangangailangan.
Parte ang hygiene kits distribution sa tabang sa karayang program kang partido. Sa masunod na bulan, bibisitahon man kan Ako Bicol Party List ang mga eskwelahan na nasa islang probinsya kang Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Sabay! Asinyanan katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. 84 diyas na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!